Ito yan ti muna nga surat. Ngay kantayo ti gundaway datang nga malam. Dito'y sa ken samit iti kalman. Ti surat nga naawat manipod ken ni Arthur. Manipod langit. Di minano itatan. Iti biyag ti maysa nga tao. Nga daman dagiti marik na. Kapanagsakit. Agsipod. Taado dagiti pagteng iti biyag. Nga san man laeng nga maipapan. Nga adam mataljapan pa laeng nga ranyag ti init. Nga ti panagkunatayo na dadumak at agnanayunen nga sipnget. Kasla datayo iti gungugong ket awanen iti gundawe pay nga masarakan tayo iti rimat ti biyag. Nga madamet dagiti tattao kas kanyak nga saan nga pulos maupay agnanayon to nga nabiruken ti pamuspusan taure bareng ripiis laeng wenno aweng garakak iti mayagan manipod iti maysa ngayon patpatek at mayagan pay iti maminsan. Palubusan nakman Uncle Rolling mga blaw ken ka iti naimbag nga malemo ken kastameten da iti padak nga dumdumngeg. Umuna-unay nga parang ti saem ken samit iti kalman. Uncle Rolly. Kada kami nga day ti militar ken kapulisan. Saan nga nasayat iti panang dengeg mi iti sao. Babaero kami amin. Akas tay sao. Kadagiti marino. Girl in every port. Dahil tayo may isaw-sawang kada kaming adday ti militar. Adada kaming ti militar, Uncle Rolly, ken kapulisan, nga nakaaramid, agaramid to pailaeng. Ngem, saan samang nga nasayaat, no deta nga pagsasaong nga babeero, dagiti pulis, ken militar, ket ipapan, nga da kami amin. Saan kung mga kasta iti panangkita ti tattao kada kami. Kasladak kalunay nga insulto kadagiti babae nga nayasawa kadagiti kamkameng ti militar ken kapulisan. Naalas man nga dengken. Makaluwaak ang makalagipang Uncle Rolly ken mangisawang daytoy nga sao, ta saan man laeng nga amo dagiti agsasao. No kasanumet ti kinapudno ken kinasudi ti panagayat, kada di patpatgen mi ti biyag, da kami nga day ti militar, ken kapulisan. Dandani akon agwalupulo ti tawen na Uncle Rolly. Ngam tikada dito nga programa, agpilit man nga rumkwas dito'y barukong ko tilagip. Da sa ken samit iti kalman. Kalman ko nga bukbukod. Denggan na kadi Uncle Rolly. Siyak ni sigod nga kapitan, Captain Arthur Sagadraka iti Philippine Army. Kadagiti nga tawtawen 70s idi Uncle Rolly. Imbilang ko iti nagasatak unay nga nakastrek iti militar, agsipod ta inararapaap ko na nipod pa'y kinaubing ko. Ket iti panakapagkapitan ko kadagiti nga tawtawen 1970s ket nasayat unay. Uncle Rolly,
Kang itingitan, idi di panakidang-dangadang. Kada iti kabusor nga NPA sa Jaya, Bicol. Nga iso idi iti ayan ti destino Uncle Rolly. Kanayon nga nakaalerto kami. Takadagidi nga tawtawan. Mabalin nga saan nga amo ti agdama nga kapututan no kasano ti kinapegad ti biyagmi kadagidi nga panawen. Nakaalerto kami lata, Uncle Rolly, nga mnadaman sang kabasit nga talna. Ada tulagan mi nga gasawa. Nga lukastang agalas 9 tirabi. Agigidan kami nga kararag. Akas manlaeng adda kami nga nakaparintumeng iti sa kaanan ti altar iti balay mi. No adda kumay ti kampo, kadagid idda akon, no kasta nga oras ti alas 9. Kastamet ti asawak kanda iti anak mi. Addadan nga nakaparintumeng iti sa kaanan ti altar. Di tanto meten nga kararag kami nga gigidan, akas manlaeng adda kadakwada. No kasta nga malpas kas la bendisyon aktumet, dagiti anak ko Uncle Rolly, ket arakupen naktumet ti asawak. Impabalon ngamin ti asawak, ti bukod na nga Santo Rosario, ken kanayon pa nga balon ko nga mapan iti pagbabakalan. May sang rabi nga sangpet mi manipod iti mission nga naggapuan mi Uncle Rolly. Pinayaban nak ti commander ti batalyon. Mas dawanak. Nang nangrunay di pinagtugaw nak. Adda kayat nga sawan, iti pa na magtugaw ken ka ti opisyal mo no sumreka, iti opisina na. Naskanunay. Kalpasan ti panang isublina ti saludok. Nagtugaw akon. Pinereng nak ti batalyon commander, kinunana kanyak. Naliday, Tirupa ti batalyon commander, ket kinunana. Captain Sagadraka. Yes, sir. I have a not so pleasant news for you. Adda sa nga napintas kadamag, nga may ted ko ken ka. Your wife is dead. Kaawat mo iti damag. Isketsi pa lang ti report ngam tinapintas kat rumbeng nga sikat baka mo no anyay tinapasamak. You can go home. I'm sorry for what happened, Captain. Deta iti kinuna ti batalyon commander. Nagawidak Uncle Rolly nga kasla alusi isan na kunay. Agagarak nga makamono anya, iti napasamak iti asawak, ani korason. Diya mo ti kukwek kabayatan ti biyahek. Iti makasangpetak iti bukod mi nga ili ken bukod nga balay Uncle Rolly namuak tinapasamak. Nakakalkaldang tinapasamak agsipod tanauram ti balay mi. Nabalinan nga sinulbar dagiti farmen ken karuba dagiti anak ko.
Dakkel pakaragsakak, ngem pukaw konti asawak nga ni Corazon. Saan ko kunaen nga jak pakaragsakan iti panakaispal, dagiti anak ko, ngem nasakit unay, tinakem ko agsipod tanamuak, nga ti asawak ni Corazon ket napanen, iti sabaling nga biyag. Naamuak nga kasangwanan gayam, nga makagtengda iti kwarto nga ayan ni Corazon nga asawak. Nagtupaken ti bobeda ti kwarto nga ayan na. Daytay ti nakatupakan ti asawak, ti maururam nga bobeda. Kasla mariknak, ti sakit. Iti dayta nga panakailawlawag na kanya kang Kelrory. Iti investigation kunadig iti saksiya. Nga iti kangitingitan tinaulimikan nga rabi. Nangeg ti maysa nga napigsa nga kanalbuong ken tinapartak nga panakauram ti balaymi. Namuak iti detang investigation nga naangay, napaneknekak, nga naigagara nga naarama ti fire bomb, kanang tudas iti pagtengak. Gapo nga tayo iti kinasuldadok, dayta tinagayayam iti panunot ko ang Kelroy. Adda iti Bicol nga makidangdangadang, para iti pagsayaatan ti kapya iti pagilyan, ngem day tamet nga napanawak nga namin pinsan, ti pagtengak, day iti ayatek iti biyag, nang nangruna ti asawak, nga ni Corazon. Kaslak la ubing ang Kelroy, nga paisalsalakan ti riknak, iti saan ko maako, nga natayen ti asawak. Kastamet ti sakit na kadagiti anak mi, takas naman lang na welding, iti kaasidegda nga agiina. Kendag iti rinabii nga panagkarkararag, nga kaslag luludon kami iti sango ti altar, nga panagkarkararag, nga mapay nga napasamak, ti kastoy kada kami, nga nga familiaan. Kasla adda kumamet sadyang aggandat nga mangisalakan ken kuana. Ngem ayan ni Kapitan Arthur sa Gadraka. Adda nga makidangdangadang iti Bicol. Siya sinumet ti nagpanggep nga nanguram iti balay. Amukan, gapo iti kinakamen ko iti militar. Naibagada iti investigators ang Kelroy. Dagiti nagrespond nga firemen, dagiti bumbero, nga mapan kumamang salbar iti asawak, nga kunada, naipukaw kanupay tinagan ko nga, Arthur! Namin na do nga naisawang na tinagan ko, ingana, nga linakuben ti apoy, ket awanen tumahod pay, nga timek, manipot ken kuana. Natayan ni Corazon nga asawak. Makasangitak iti panangisalaysay dagiti bumbero nga manat mabalin ko ang Kelroy. Awanen ti asawak ka ni Corazon. Nagtuloy nga nagadal dagiti anak ko kabayatan. Ngayon tuloy kumet ti karir ko akas military man ken maysang opisyal ti Philippine Army. Opisyal ti militar. Nga mangsalaknib ti pagilyan, ngam saan nga nasalakniban ti familyana, dayta ka di ti biyag ti maysang soldado, maysang opisyal. Nagbibinadang kamilatan kadagiti anak ko ang Kelroy. Kabayatan ngayon tuloy ko ti military karir ko. Syakmet tinaka mo ti gastusan da nga agadal.
ken nang patakder ti sabali nga balay tawan meten dahil di nga pagtengan. Ket pagyaman ako na Uncle Rolly ta nasisinged nga kakabsat dagiti anak ko. Akas men lang iti panagpipinnatig dahil di nga gina. Taday ta iti insuro nga mismo ti asawak nga ni Corazon kadakwada. Panagiin nilala. Kamayan ni Kapitan na Arthur Sagadraka iti dimteng ti salit iti familyana at dahil iti pagbabakalan sa Bicol. At dasan nga amo dagiti anak ko kapangliwliwak ti bagig iti panakapukaw ko ti inada ni Corazon nga asawak. Kada agagarak nga makisarita iti daydi Corazon nga asawak. Katawaan dak nga ta mauyong kunayo nga ta kanyak ngam tinararamid ko Uncle Rolly ket nukas ta nga kailiw ko nga makasarita ni Corazon na awagak iti daydi telephone number ti balay nga nauran. Ngam natural awan ti subungbat tawan meten daydi nga telepono. Ngam apay nga kanayon ko pala nga agawa awagan dayta nga numero. Inararamid ko lat dayta Uncle Rolly ingana nga nagretiro ak. Nagtuturpos meten dagiti anak ko iti panagadal. Naasawaan da meten kanadaandan iti bukod nga pampamilya. Dagiti talo nga anak ko. Imadayudan kanyak. Tanasawaan dan nga mamum ka di Uncle Rolly nga nagtultuloy lat nga awagak. Daydi nga telephone number iti balay mi. Kabayatan nga awagak amok nga awan ti sumungbat. Agsipod taamok nga awanan dayjay nga telephone. Awanan ti tao nga awagak. Awanan daydi balay nga nakaikabitan dayta nga numero. Ngem apay palay nga ni Kapitan Arthur Sagadraka ket awagan na dayta nga telephone number. Nalimbong ti panunod ko, Uncle Rolly. Awan ti mamauyong ko. Ngem iliw ko lang iti daydi Corazon nga asawak. No apay nga kanayon ko nga awagan, daydi numero ti telepono nga amok nga awanen. Iti na minsan Uncle Rolly ti balay, ti maysa kadagiti anak ko. Mismo nga iti balay, ti maysa kadagiti anak ko. Diyak napupuutan, tanairwamen, inawagak manen daydi nga number. Inawagak for some reason, Uncle Rolly. Kinita ti anak ko ti number nga inawagak. Hindi makita ti anak ko ti number nga inawagak. Nasdaaw. Saan nga nakatimek? Nga may masidag kanyak. Papa? Wan anak ko. Papa? Apa nga inawagam dahil nga number? Sanak nga nakatimek, hindi pa nang saludsod di anak ko. Ang mga antay pagarup na, nga nadadayalan ti panunot ko, ta apay pala nga awagak dahil di Corazon na, iti dahil nga number di balami nga nauram. Imbaga, ken kwa na, imakay ka po. Anak ko, inaramit ko lang, tapno di kastad na pangliwliwak, tasan kong malipatan, dahil di mamangyo. Dahil talang, iti connection kon kan kuana. Iti na minsan, Uncle Rolly, ngayawag ko manen.
Iti bukod kon nga pagtengan, tinangawagak, dayjay nga number. Diya ka mo nagtagtaga inipak. Diya ka mo na nalit mapaspasamak. Idi inawagak, dayta nga number. Nangek ko nga kasla na angat. Di telepono. Nastawag. Amok nga awanen dayjay nga telepono. Amok nga awanen dayjay tao nga awagak. Amok nga awanen dayjay balay nga ayan dayta nga telepono. Nga mapay nga nangek ko akasla na angat ti auditibo ti telepono. Iti pa nakaangat na. Uncle Rolly nangek ko nga kaslang adda anges. Malagip ko nga kasta idi. Iti panaganges ni korason na awagak. Simriam dagiti tutut ko. Madamdamada ng sungbat kanyak. Nailasin ko titimek, Uncle Rolly. Nailasin ko dahil nga timek. Titimek nga nabayak ko na nga arapaapen nga bangeg. Timek ni korason. Madamdama, itinaalumamay nga balikas nangay ko. Iti telepono. Arthur, isardeng mo daytan. Adayo akon, Arthur. I love you. Dayta tinangay ko iti telepono nga nabayagan nga awagak. Putpudno nga ta, Uncle Rolly. Nga ni korason nga sawak ti simungbat. Putpudno nga ta nga da simungbat. San ko nga mo, Uncle Rolly. Dayta, ti saem ken samit ti kalman ko, Uncle Rolly. San kunto pulos malipatan, napudpudno nga ni korason ti simungbat kanyak. Pakawanin na Diyos ko. No nagtali na edak ka mag-isturbulaan kan kuana kabayatan nga adnan ti asawak iti denam. Siyak to'y kanakam Arthur. Agyaman ako na'y Arthur, iti panangaramat mo, ti programa tayo sa ken samit iti kalman. Dahito iti muna nga surat, iti dahito nga program. Arthur, amok na niya itatay tiriknam. Kas kinunam, ipapapanlaang ti kaadwan. Gadag iti kamkameng ti militar ken kapulisan, ket babay latay ti adda ti uluda, ngem impaneknek mo, nga sikaket nasudi unay ti panagayat mo, iti asawam, iti daydi korazon, amok. Nga dahi tapalang kay ayuyang ladawan daydi ayat mo. Arthur, to'y sagot ko. Ito po ang Balitang Ilocos Online.